Makanya saya minta saran pada Pak RT juga begitu. Lain orang mah nggak ada yang ngasih tahu. Apalagi maling mah ya. Ada. Pada kenyataannya 40.000 udah ngentit. Buat surat-surat umpamanya dari sini surat buat dia. Iya. Surat menyatakan bahwa dia anak bodong. Heeh. Ntar sore ambil ke rumah. Mampir rumah Pak RT. Rumah saya. Iya, ke rumah Pak RT mampir. Lebih ada rumah saya. Iya. Ini kita jangan. Ini mah. Sekarang tawa, tadi nangis aja di jalanan. Jangan amat. Alhamdulillah, hasil. Ya berkat saya Pak RT, kalau kata saya belum tentu hasil ya Pak Amir ngeliat saya aja. Banyak bodong, dapat. Ya, alhamdulillah Pak RT. Saya yang ngomong Pak RT. Dapat. Ya, alhamdulillah berkah. Saya yang ngomong Pak RT. Pak Amir. Hah? Dapat. Yang ngomong saya Pak RT. Ada nih, nih. Pak RT, yang ngomong saya. Ngomong apa lu, Li? Yang bener tadi. Dapat. Lih, gimana? Oh, ah. Ya untung dah. Waduh, bener-bener mata saya nyalanya kecil. Saya suruh ngomong-ngomong aja bilang, saya bilang apa adanya. Nanti saya dekin di belakang. Nggak berani kali gue tau. Ya mau nggak mau kan saya ngomong Pak Amir. Dia bilang, Assalamualaikum Pak Amir. Waalaikumsalam. Ada apa nih? Ya begini Pak. Tujuan saya kemari sekedar mengantar mertua saya ini. Sebab anaknya dia yang bodoh mau pergi ke Arab, tapi ongkosnya nggak punya. Untung ada lu, kalau nggak ada lu katanya gue nggak bisa ngomong apa-apa, gue belum percaya sama dia. Begitu Pak Amir ngomongnya Pak RT. Jadi yang ngomong sana siapa? Lu. Buset. Yang ngomong lo? Saya. Yang ngomong Pak Amir. Nah, Pak Amir juga. Ya untung dah lu katanya, kalau bukan lu sih nggak bakal gua kasih. Saya bilang Iya. saya tanggung jawab gitu. Sampai dapat namanya. Dapat Pak. Sampai dapat. Ya lu mah kalau urusan ngomong umpamanya minjem sama minta udah paling bisa. Aduh. Paling begini Wah, paling. urusan minjem sama minta udah paling bisa ngomongnya. Ini Ya alhamdulillah ini mas saya bisa dipercaya belain iparnya. Ini buat ini gua nggak usah pakai dikasih gua mah. Lah emang siapa yang ngasih? Enggak, awalnya kan dari sini karena awalnya Pak RT yang nyuruh. Jadi pengen dari kemari sini baru ke sini, begitu maksud saya. Kali mau di sana lu ngeteng nama gua. Yang nyerempet-nyerempet dikit, saya bilang ini juga kata Pak RT, saya bilang nggak apa-apa deh emang gua kenal sama dia gitu. Emang ada kali rezekinya? Li? Beler masih. Ya orang masih dalam lubang kali. Dari bang juga dia kalau bukan maling. Bang kali. Nggak bakal dapat. Beler ambil. Udah lu biar minum dulu dah. Ambil air. Sudah alhamdulillah siaran dari Pak RT. Anak saya bisa berangkat, bisa nyimponin yang sebanyak 2 juta ini. Alhamdulillah. Mudah-mudahan dia makan gaji besar, bisa ngembaliin orang tua. Ada Kalau 2 juta, 2 juta. 100 lembar ya? Hah? 2 juta. 100 RT. 98. Hah? Kok? Dari 40.000 ini. Ah, usah mah enggak. 40.000. Le, le, le. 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 Ada 100. Ini begini. Iya, Pak. Ya enggak? Heeh. Lu pulangin dulu sama Pak Amir, Ah. ya. Pulangin. Iya, iya. Pak Amir, Emang kenapa? ini duit kurang 40. Kurang. Kurang. Kurang 40 kurang, Pak. Lu barangkali ngitungnya kurang danta, Pak. Lengket kali dempet. Nanti gua yang ngulangin dah. Enggak, ini. Itu dia kapan ngerorotnya ya? Itu gampang tinggal beset doang. Lo dibiasain sih lu udah kroksi. Kroksi. Grogol. Yang ada pakai dihitung. Ini kan duit namanya ya. Iya. Emang kalau nggak dihitung lah nggak bakalnya bagi, Pak RT. Nah, urusan itu mah nanti bagaimana gua? Gua juga punya timbangan, Mali. Ya orang juga daging. Ya lu tenaga lu, tenaga belain ipar lu supaya berangkat. Ya nanti kalau udah ada hasilnya bakal siapa? Lah bakal dia, gua mah kagak bakal ada kebagian. Ini begini Pak Bodong. Iya. Saya mah cuma namanya doain. Saya Pak RT. Ya semoga namanya anak Pak Bodong di sono berhasil. kecil. Amin, amin. Ya nggak bantu apa-apa nggak bisa. Makanya saya minta saran kepada Pak RT juga begitu. Lain orang mah nggak ada yang ngasih tahu. Apalagi maling mah ya. Ada. Pada kenyataannya 40.000 udah ngentit. Buat surat-surat umpamanya dari sini surat buat dia. Iya. Surat menyatakan bahwa dia anak bodong. Heeh. Ntar sore ambil ke rumah. Mampir ke rumah Pak RT. Rumah saya. Iya, ke rumah Pak RT mampir. Lebih ada rumah saya. Iya. Ini kita jangan berbagikan kepada umpamanya kawan-kawan. Heeh. Khusus buat dia nih. Ini bakal berangkat. Ya, nah mengenai si Mali sebentar, lintar ke rumah lu. Ya, makasih Pak RT. Ntar ke rumah gua juga lu. Dibagi duit. Nimbang. Iya, mau ngantri ke sana. Monitor. Heeh. Duitnya. Lu nggak mau ngantri gua kali? Hati-hati. Hah? Lagi repot di kelurahan. Ya, supaya kita nyaksin berangkatnya. Nih, Jam berapa? dia mau duit no kawal. Jam Kita jam berapa berangkatnya? Hati-hati, hilang. Ya. Si Anu punya baju nggak? Siapa? Punya, punya. Punya. Aduh, kompresor nih angin nggak keluar, kabel bagus, HP-nya nih, masa ntar orang mau nambel ban isi anginnya pakai mulut, kembung perut. Wow, ini nih yang bener nih, copot, pantas, ditarik begini kagak nyala. Aduh, aduh, aduh. Bro. Mat, ngapain lo? Nih, betulin kompresor nih. Rusak ya? Heeh. Nyak lo ada di rumah? Ada, Bang Bro. Nenek lo? Ada. Ngapain nanyain lo? Tumben kok nggak keluar, apa belanja nggak nih? Tahu deh. Bilangin dong, ntar lu makan apa lo? Iya, bilangin nih. Ah, bilangin deh. Wah, seger-seger nih, baru belanja tuh. Mak. Nih. Nih. Ada ini nih, Bang Bro. Hah? Oh, udah matang masak baru lewat lu, Ro. Nah, ini kan seger-seger nih tuh. Baru lagi belanja dari induk tuh. Nasinya udah matang lu baru lewat. Biasa-biasanya gua belum masak lu nyampe. Nah, beli pisang apa nih? Pisang, oh Ah, iya. buat Iya cuci dong. mulut. Buat nih seger-seger, Nih, Mak. Bang Kio beli. Bakal Iya. Bang Kio, asinan. Dileop enak ini. Dileop, diasinin. Asinan, asinan. Asinan. Asinin. Nah, cabenya bagus-bagus nih, Mak. Bagus. Ini cabai merah-merah tuh. Seger-seger ini, Mak, aero. Apa pantasnya? Ini kembang kobra Ini nggak beli, terong. Hah? Terong enggak ah, gua lagi ini. Terong nggak? Gua lagi nggak pengen makan terong. Lah, makan apa dong? Bu Nori. Ini pantas-pantasnya Bu Nori ini saya sebenarnya saya disuruh cari TKW nih. Sembarangan aja lu masih gua jual TKW. Bukan. Mabok tuh, tahu nggak? Bukan. Sembarangan nih. TKW itu tenaga kerja wanita. Gua kira TKW itu yang diminum. Bukan. Maksud lu? Tenaga kerja wanita. Bu Nori, andai kata nih, banyak yang cari nih di Amerika, di Arab, terutama Arab, terus di India, terus di Jepang, di Cina, di Tiongkok. Bu Nori, andai kata pergi ke Cina, bisa ngomong Cina pulang-pulang. Duit bisa gajinya duit pakai yen lagi duitnya. Bisa banyak. Gua juga denger, Ro, yang orang pada pergi kerja ke sono katanya keluar. Iya. Iya, gua juga denger begitu ya, Mat. Keluar Banyak mana? ya. Keluar mana? Keluar pagar. Keluar pagar, keluar negeri. Bukan luar batang, luar negeri. Ini, kalau emak lu pergi ke Cina nih, haya, mama lo, ha, ini memek, ganti. Oh, lu jadi kambing? Hah? Enggak, duitnya banyak Maksudnya meme itu ibu. Ibu, Ibu ya? Ibu. Kalau pergi ke India, wah, mahabat nih. Cari, cari. Tumjahe, tumjahe. Marah betah nih. Maraya betah bayar. Bayar. Duit lagi dapat duit. Yang tadi, Kabaya, kabaya. India tuh. India. Yang tadi udah dengar ada Charlie, Charlie gitu. Saya tapi, saya tapi. Saya tapi. Dapat duit gede itu. Kalau misalkan kebetulan dapat di negeri Belanda, wah itu lebih hebat. Belanda. And which and fleet and you sovereign with and totolated. Iya kalau di Belanda. Belanda gua ngerti, Belanda. Kalau ke Jepang, Dapat ke Jepang.